Siemanko, siema. Witam was serdecznie, ja jest Nanek, kanał Cipujemy po naszemu i zaczynamy niedzielnego live'a. Także kamerka mam na monitorze z czatu, także chyba będzie fajniej. No, także dobra. Przywitanie było. Puszczymy sobie niedziela koda. Pykać troszeczkę. Jakby tak muzyka przeszkadzała czy coś, to piszcie. Bo tu na razie patrzę, że powinno być ok. Ale dobra. Dobra. To mamy, tu też mamy. Ok. O, Patriot tu gra. A to może do niego dołączymy. Ale chyba nie gro. Dobra. Hardcore. Zobaczymy, czy coś jest. Mam nadzieję, że coś jest, kurde. Aha, dobra. Jeszcze jedna rzecz. Przyłączymy sobie na kamerkę trochę mniejszą, żebyście mieli większy obraz. Co lepiej mogli popatrzeć. Tak. Jak wam tam niedziela mija? Co tam u was słychać? Powiedzcie coś ciekawego, poopowiadajcie. Dobra. A my już fajnie zaczynamy. O. Co jest grane? Swojego. Fajnie robię. Ach, tu się... Nie zrobiłeś to bardzo umiejętnie. Okej. Ach. O buzie. Nie wiem kogo żech ubił, ale kogoś żech ubił. Kogo się tam udało ubić.
Ach. Ajajajajaj, ale mnie brzydko ubili. O, szpetnie. Uhuhu. Co koło oni są wszyscy? Fuck! O, sorry! Oho, dopod mnie. I did nothing wrong. Oj, oj, oj. My team sucks. Fucking hell, bro. Ładnie ktoś tam kuźwa uwalił 55. My team sucks, man. I did nothing wrong. I have 50 kills and no win. You can explain? No. Can I explain? A pro rage, you fucking fat ass. Fucker. You gamble all the time, bro. Dobra, już my są.
Zaś ta mapa, kuźwa. Fuck mi w plecy. Kartoflu jeden. O, ale mnie szpetnie załatwił. Fuck, dlaczego? Powiedz czemu? O, fuck, wycelowane. Friendly Cerberus inbound. No, almost hate her. Friendly Hellstorm inbound. Dobro kampanii ma zło. A idziemy stąd, zaraz zginęła na pewno. Tak, padołech. What you doing, bro? Fuck! O ty ciuliku. Oh, bro, wait, yeah, why are you sitting there, man, bro? Ale z ciebie ciulik. Fuck. Co za dureń. Jaki ciulik. Czysto menda. Fuck, ubił mnie, no co za... Ja pierdzielę. Fuck. Jebany. Ah, Hey, man, hater. I give you an hater. kwiatuszku ty mój. Ty mój kwiatuszku, ty. Ty kwiatuszku, ty. Ajajajajaj.
I killed him alleen maar omdat. Kuźwa, co za debile. Friendly UAV inbound. Hostile dart inbound. Co za kamperiada. Ja pierdzielę. Hostile care package overhead. Ah, ik gemist. Oh, ik Fuck. had hem niet jongen, minimaal. Ze kunnen hem niet. A kuku. Hostile UAV incoming. Hostile Kuku. inbound. Skąd oni tu wyłażą do cholery jasnej? Fuck. Co ty robisz, powiedz mi? Zawsze mam takie szczęście, że na dwóch to muszę trafić. Mogę pojedynczo na kogoś trafić. Friendly Hellstorm inbound. Wait, I have also servers. Friendly Cerberus inbound. Ty jebańcu. Co mi to przydupiło? Hostile UAV spotted. Pushing. We got this. Spoko. There's the kills. Clock running down. Hostile care package overhead. Ja zaś z tej najlepszej strony przychodzę. Och. Wygrali. Trzecie miejsce, no. 47 kills, bro. What are you talking? No fajnie, good, very good. Gościu, very good. I make like 3 games, 200 kills.
200 kills, 3 games. Like I will not be arrogant, but come on. I've showed what go to do. How about it? O, skrzyneczki. Fuck. Sorry. That's suit. Yeah. Let's escape the gray and let the colors rain. Turn the shit we do and our words into pure reality. 'Cause you and me are meant to be what they don't see. Never feeling wrong 'cause we don't belong. And getting high in love, we're invincible. Trust in me, we're invincible. Don't you see, we're invincible. O, dawno na tej mapie nie grałem. All contacts hostile. We're invincible. We're invincible. Kurwa! Weź mnie z... Wow, I don't see it. Ale że kto uwalił. A kuku. Zrobiłem ci kuku. O ty świnio. Na zdrowie. Hey, I gotta be serious, man, bro. Gra jakoś porządnie. Kurna, zajrzek nie trafił tego pieruna. Wow, I gotta be serious now. I got pissed off. Kurwa! Ale ten to tnie, ja pierdzielę. No... Why you do that? Sorry. Fuck, I'm almost hating for you, man. Storm inbound. I can try my best for you and then get a good score.
To wołaj, że idziesz. I want to help you. Fuck. Chodź za mną, chodź. Come on. Where are they, man? Yeah. Fuck. O ty świnia. Not doing Fuck. Wow, Alex, you know that I'm there. Yeah? Dwu... Concentration, my friend. Be advised. Hostile UAV incoming. What? Bro, let me. Why you go for my bullets, man? Ojeju, jeju. Koło oni są. Oh, thank you, you saved me. Not now, cock. Friendly Cerberus inbound. Hellstorm inbound. Okej, fajnie. Wywaliło mnie. Zagramy z kim innym. Siemanko, Chris. Co tam słychać? Jak tam zdrówko? Oj, oj, oj. Carson. Black Ops. Mission clock is running.
Jebany. Money, money. Nie ma powiadomień? Hostile UAV above. Właśnie nie wiem. Come on, kill some people. We have not to lose this. We are better than that. Czekajcie, zaraz jeszcze rozprawdza. We are better than that, man. But come on. Ciekawe czemu. I have 30 kills. Again. Właśnie mnie to dziwiło, że nikt nie wpadł na imprezę. Że nikogo na czacie nie ma. Ajajajajaj. Czekaj, może zrestartuję. That's a 6-6. To poczekaj, ja zrestartuję streama i spróbujemy i zobaczymy, czy mi też na telefonie przyjdzie. I chyba... Nie, nawet na telefonie mi nie przyszło. Coś jest nie tak. Hostile Hellstorm inbound. Halo, halo. Ciekawe. Hostile Talon inbound. The mission is a bust. Bring it next time. Ciekawe, co jest grane, że powiadomień nie było. Co to zaś YouTube porobił? One shot, one kill. Won't even hear it coming. Yeah, hello. Thank you. Ciekawe, co jest grane. Nie wiem, co jest grane. Ja sobie wyjdę od nich. Może pójdziemy na... Ciekawe, czy Patrio gra? Dalej tak samo, ja. Kurna, nie wiem. Nie wiem, co jest grane, że powiadomień nie było. You're still alive? You just cost me 10 crypto. Good, you're here. There's work to be done.
restrict supply. Never know what's in these things. Wieczorem, no, popyką wieczorem, popyką. Just a sprinkle of sugar to keep them coming back. A jeszcze nie wiem, o której dokładnie, wiesz. I read you. Genuine article right there. No, to właśnie ciekawe. Bo teraz nawet patrzę, że na telefon mi nie przyszło powiadomienie. Ciekawe, ciekawe. Na pewno jakiś błąd tam. YouTube. Może z tym pykna. Hardcore dominate. Counter UAV above. Radar is down. To zaś to jest. O Boże. O. Oj, oj, oj. O Boże. O fuck. Ja pierdzie. Securing Charlie. Opłaca się tu wychodzić. Be advised. Hostile UAV incoming. Hostile hater detected. Charlie locked down. Multiple hostile UAVs spotted. Be advised. Hostile counter UAV is online. Hostile UAV above. Losing Charlie. Be advised. Hostile hater in your AO. Be advised. Hostile counter UAV is online. Hostile UAV spotted. Charlie. Jebani. Multiple hostile UAVs overhead. No spoko, trzymaj się, trzymaj się. Ja pierdzielę. Losing Charlie. Oj, oj, oj. Nie wiem. Nie ma ekipy, to nie ma jak grać. Pyknę sobie jeszcze w tego koda. Dobra, płytka wciepano i możemy pykać dalej.
natchnienia. Dobra. Bez smutów. Idziemy do tego sztabu. O, de Adamek, siemanko, siemanko. Słuchaj, powiedz mi, ciebie przyszło powiadomienie, że jest live? Czy tylko tak po prostu, żeś pooglądał i zobaczyłeś? Bo tu Chris właśnie pisał, że mu nic nie przyszło, a ja też na telefonie stwierdził, że też mi nie przyszło powiadomienie. Nowy sprzęt jest najlepszy, ser. Podobno twój patrol napotkał ciężki opór wroga. Nie było powiadomienia. To nie wiem, co się popieprzyło, że... Z chęcią pomogę. Dobra. Tak. To mamy. Chcemy poszczylać. O, siema Kuba. Siema, do ciebie też pytanie. Czy ty miałeś powiadomienie, że jest live, czy nie? To też jest dla mnie ważne. A YouTube leci w kulki. A to mi wygląda, że leci w kulki. Nie wie w ogóle kto, jak ustawić tu dźwięki.
Kurna, wiedziałem, że tam będzie. A było, bo dzwonek jest. Aha. No to jest ciekawe. Uhuhu. Kurna. Zawsze się staram na... A, to jest zepsute. Mhm. Kurna! Ale kurna strzelał jak do gnoja, no. O ty małpo. Paki pederasta, nie idzie go trafić. Kuźwa mać. 15:02. Kuźwa, kaj wyłazicie. Kaj reszta ekipy łazi. Tak jak się gro z tymi pederastami. Pilnujcie każdy jakiś części i będzie lajtowo, no. Ach, kurde. Ładnie go spalił. Kurna.
Kuźwa. Ja, to tak wie, jak ekipy nie ma. No co więcej mogę powiedzieć? Taka prawda, ekipy nie ma i to się tak po tym gro. Kuźwa. Ja, to jest ten typ 100. No ci powiem, nawet w miarę fajną broń. Chociaż po wynikach tego nie widać. A paczka do mnie? Nie ma. O, świnie jedne. O mnie żeście zapomnieli. Prestiż jest na 55, nie? Tutaj. O, jest paczka. No dobra. Aha, co wy zaś chcecie? Nie społeczność. Dobra, zaś ta mapa. Ogólnie ci powiem, kurde, no nawet w miarę mi się tym dobrze gra. Po prostu grą wszystkimi praktycznie broniami, żeby coś tam ugrać lepiej. No jak nie próbujesz, to potem wiesz. Nie wiesz, co jest dobre, jako dobro jest broń. Ona też fajnie, zależy kiedy, ona też fajnie strzela. O ty świnio. Jak się tego do moda muszę podładować. Dobra, ładuje się. Okej, no co tu mamy fajnego za bronię? Ta też jest nawet dobra. Co? Tu aż my przyszli, żadnego nie ma. Tak, on leciał za mną, czy co? Co jest grane? O Boże. Ale mnie szpet nie trafił. Trzymaj się, Kuba. Dzięki, że wpadłeś. Działaj tam na swoim kanale. Kurna. Kocik, daj pozór.
Jep, skubany. Ten to umie granatem ciepać. Elegancko. Kuźwa. No to mi akurat się udało. Ładnie to tam. Powiem, z tym granatem fajnie, dobrze jest chodzić. Ojejku, jejku, jejku. Co za kretyn mi tu granata ciepnął. Się ładnie udało zwyciężyć. O, jo, proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę bardzo. Ładnie nawet poszło.
Nawet to ładnie poszło, no. Ciekawe, co nam ta runda nowo przyniesie. Mhm. Kurna, koło oni się podzieli wszyscy. O ty świnia. Ale mnie brzydko załatwił. Dobra.
A to zaś mnie z pleców, no. Jak nie z tej strony, to z tej strony i tak w kółko. Ach. Ajajajajaj. A kuku. Kurna, strzelołek do niego. Co za baraństwo, no. Oj, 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 oj. Kuźwa. Co za pech. Najpierw strzelaj, potem celuj. Zwycięstwo. Dobra. To się udało. Dobra, nic. Panowie i panie, panie i panowie, panie proszę panią. Dziękuję dzisiaj za strumyk. Prawdopodobnie wieczorem, gdzieś około 22 będzie jeszcze jeden strumyk. Także zapraszam na niego. A teraz w tym momencie uciekam. Trzymajcie się, cześć, do następnego.